皆さんこんにちは。今日はですね、ちょっと砂漠の真ん中に来たんですけれども、実は魚料理が食べたくて市場に来たんですけれども、ここドーハではですね、一番大きな魚市場はなんと砂漠の中にあるんですね。この後ろ。じゃあちょっと魚を Let's check it out。Very big. No, it's too big. Is this a milkfish, kingfish, queenfish? What's the name? This one very nice. This one looks nice. Yes. Cake. Yeah. Oh. Very nice. Strong. Yeah, I'd like this one. Okay, good.
す。